Hello everyone, good morning. Silo ngo okokkomye nolum appíngém dekhai. Dekki kabong bike dukku kumana, to ngo silo dukkul kadungku. Mabulu bari do oying pígla dagai. So ngosin mírsapé pígla píngman lídag. Arík émsin ngolu kaman gol gídung, agot daipé ngo arík kanggol gídagai koka dak do. Supaksin ngo aipé kali gídag, supak kanggol gímandung. Ngom uyé mobidung ngo dusto dag émna, mane dustong kumar émna. Nolumsin aroba séko sékom dusto dag émna uyé mobidang comment do lusulang. Apin supak dabom dubong ngolu. Ngolu supak apin dogela jirai dung appíngé, supak ngolu rasta do aiko gíman kol gídung kokang gídung gíbola. Dhemali dhemali supak ngolu gídung, hambai pé gípo dag yumari. Yuma dung gubong supak ngola pole deba kitab pohi dung, ngokké exam anan dumo. Do likhito. Dui émdungkun no. Okko anak kamana? Sikapen. Era kuri. Ek, ed. Eko, ek. Eko, ek do matpu do matpai. Ngok video két kapidang appíng comment na lubi kila aidang na iman supak ngolu kitab pohi poi, odokké bye bye.